Oh, you need the money if you gon' survive. Every night, shit, every day, shit. Dropping baby off at home before my night, shit. You know Pourquoi est-ce que tu relances cette chanson alors qu'elle te fait pleurer? Logiquement, ton instinct de survie devrait te pousser à fuir la douleur, à chercher la lumière, le rire ou au moins le silence. Mais là, dans le noir de ta chambre, avec la seule lueur bleue de ton téléphone pour t'éclairer, tu appuies sur replay. Encore une fois. Ce que tu ne sais pas, c'est qu'en ce moment même, ton cerveau est en train de te préparer un cocktail chimique secret que tu ne peux pas refuser. Tu n'es pas en train de déprimer, tu es en train de te droguer à ta propre mélancolie. On nous répète sans cesse que le bonheur est l'objectif ultime. On court après la dopamine, après les réussites, après les sourires. Et pourtant, il y a ces soirs où rien ne vaut une mélodie lente, une voix brisée et des accords mineurs. Ce n'est pas du masochisme. C'est une stratégie de survie. Ton cerveau est un manipulateur de génie. Il triche avec tes émotions pour te protéger d'une réalité parfois trop brute. Il utilise la musique comme un simulateur de vol pour tes sentiments. Imagine la scène. Tu es là, tes écouteurs bien enfoncés, et les premières notes d'un piano mélancolique résonnent. Ton système nerveux capte le signal, c'est une tragédie. Pour ton cerveau archaïque, il n'y a pas de différence entre une symphonie déchirante et une perte réelle. Il lance l'alerte rouge. Il pense que tu viens de perdre un proche, ou que tu es en plein deuil. Mais quelques secondes plus tard, le cortex frontal analyse la situation, tu es juste assis sur ton lit, en sécurité. Il n'y a pas de danger physique, il n'y a pas de véritable drame. C'est là que le miracle psychologique opère. Tu ressens toute l'intensité de l'empathie et de la tristesse, mais sans le coût social ou émotionnel de la perte réelle. C'est de la tristesse sans risque. Mais pourquoi est-ce que ça fait du bien? C'est ici que nous entrons dans la pharmacie interne de ton crâne. Vers 2010, le chercheur David Huron de l'Université de l'Ohio a mis en lumière un phénomène fascinant. Pour compenser la détresse qu'il croit percevoir, ton cerveau injecte une dose massive de prolactine. Dans le monde biologique, la prolactine est l'hormone de l'allaitement, de l'attachement et de la consolation. C'est elle qui, après un stress intense ou une douleur, vient napper tes neurones pour te dire « Tout va bien, je suis là ». Quand tu écoutes une musique triste, ton cerveau se fait avoir. Il sécrète cette hormone pour te calmer face à un deuil qui n'existe pas. Résultat, tu reçois le soulagement, le câlin chimique, sans avoir eu à subir le trauma. C'est un hack biologique pur et dur. Tu transformes une douleur esthétique en un plaisir physiologique. C'est ce qu'on appelle la catharsis 2.0. Le silence est parfois terrifiant parce qu'il nous force à penser, à structurer nos angoisses. La musique triste, elle, nous force à ressentir de manière dirigée. Elle donne une forme, un début et une fin à ton vague à l'âme. Elle transforme une souffrance brute et désordonnée en quelque chose de beau, de presque sacré. Tu n'es plus juste un individu qui a passé une mauvaise journée. Tu es le protagoniste d'un film dont la bande-son est sublime. Cette tristesse esthétique est un refuge. Le problème, c'est que ce refuge peut devenir une prison dorée. Tu as déjà remarqué comment tes playlists Sad Vibes semblent s'allonger indéfiniment? Les algorithmes des plateformes de streaming ont très bien compris ce besoin de consolation. Ils te proposent des morceaux toujours plus profonds, car ils savent que le soulagement qui suit la mélancolie est addictif. Le risque est de rester bloqué dans cette boucle, de chercher la dose de prolactine en permanence, au point de ne plus vouloir sortir de cet état de flottement. Pourtant, cette capacité est une force incroyable. Sans cet entraînement émotionnel, nous serions incapables de surmonter les vrais deuils de la vie. La musique est une salle de sport pour ton cœur. Elle t'apprend à gérer la perte avant qu'elle n'arrive. Pense à cette fois où tu es monté dans le bus après une journée où tout a foiré. Ton boss a été injuste, tu as raté ton train, il pleuvait, tu as mis tes écouteurs, tu as lancé ce morceau, celui qui te serre la gorge dès les 3 premières secondes. Tu as regardé les lumières de la ville défiler par la vitre mouillée. Pendant 4 minutes, tu n'étais plus dans un bus bondé qui sent le plastique mouillé. Tu étais ailleurs. Et en descendant à ton arrêt, tu te sentais étrangement léger. Comme si une main invisible s'était posée sur ton épaule pour valider ta douleur sans prononcer un seul mot. C'est cela la puissance de la drogue de consolation. Mais attention. Savez-vous que certaines personnes sont génétiquement incapables de ressentir ce plaisir? Pour elles, la musique triste est juste triste. C'est une torture sans récompense, une exposition à la douleur sans le filet de sécurité hormonal. Si tu fais partie de ceux qui trouvent du réconfort dans les larmes musicales, tu as une chance immense. Ton cerveau est équipé d'un médecin interne ultra performant. Au fond, ton cerveau est un génie de la survie. Il a compris que la vie est parfois trop lourde à porter seule, alors il utilise l'art pour te soigner. La prochaine fois que tu te sentiras coupable de sombrer volontairement dans une mélodie mélancolique, rappelle-toi que c'est simplement ton corps qui prend soin de toi. Tu ne te laisses pas aller, tu te répares. C'est la fin de cette vidéo, et toi, quelle est la chanson qui déclenche systématiquement ce soulagement chez toi? Est-ce que tu as l'impression d'en abuser parfois pour fuir la réalité? Merci d'avoir écouté jusqu'au bout. Si cette plongée dans les coulisses de ton cerveau t'a aidé à mieux comprendre tes propres habitudes, n'hésite pas à t'abonner pour ne pas manquer nos prochaines explorations psychologiques. À très vite.